Спорт пурнӑҫ норми федераци программин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри 2030-мӗш ҫул тӗлне спортпа туслӑ ҫынсен йышне 70 процента ҫитересси. Чӑваш Енре те ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ объектсем хута янипе пӗрлех маларах ҫӗкленисене юсаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Йӗпреҫри тата Улатӑрти спорт комплексӗсенче пулса курчӗ. Яваплӑ министерствӑра палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки икӗ ҫулта спорт шкулӗсене юсама республика бюджетӗнчен 270 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ районсемпе хуласенчи 30 объекта ҫӗнетме май панӑ. Юсав Йӗпреҫри физкультурӑпа спорт комплексне те пырса тивнӗ. 2019 ҫулта пуҫланнӑ ӗҫсем вӑраха кайнӑ. Бассейна ҫӳресе, тренажер залӗнче хул-ҫурӑма хускатса, волейбол е теннис выляса сывлӑхне ҫирӗплетекенсемшӗн Кӑҫал тин патвар алӑкӗ уҫӑлнӑ. Поселокри пӗрремӗш шкулта физкультура вӗрентекен тата спорткомплексри ишевҫӗсен тренерӗ Ксения Васильева ҫак хыпара пурте тахҫантанпа кӗтнине калать. Ун патӗнче ӑсталӑхне туптакан ачасен йышӗ виҫӗ ушкӑна ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне тренировкӑсем те ирттерет. Бассейнӗсене те лайӑх ремонт туса ирттернӗ, залӗнче те лайӑх ремонт туса ирттернӗ. Ачисем хаваспах кунта ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ те кунта хаваспах тренировкӑсем те, уроксем те ирттеретӗп. Каҫхине те, кӑнтӑр кунӗнче те халӑх пур кунта. Тивӗҫлӗ канури Владимир Васильев, сӑмахран, эрнере темиҫе хутчен бассейна килет. Пӗчӗкле пӗвере ишме вӗреннӗ вӑл. Хӑйӗн ачисене те виҫӗ-тӑватӑ ҫулта чухнех шыва хӑнӑхтарнӑ. Халӗ иккӗшӗ те триатлонпа спорт мастерӗсем, спортсменсене хатӗрлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫитӗнекен ӑрӑва аталанма майсем туса пани Владимир Михайлович кӑмӑлне ҫӗклет. Республика Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ канурисене эрнере пӗрре спорт комплексне тӳлевсӗр кӗме ирӗк пани те аван пулнине калать. Йӗпреҫре пурӑнаканскер сывлӑхне ҫирӗплетме тата республикӑра ишессипе иртекен ӑмӑртусем умӗн хатӗрленме ҫӳрет кунта. Малтанхипе танлаштарсан халь лайӑхрах, ҫутӑрах та даже темелле. Ишме питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх. Улатӑрти 2006-мӗш ҫулта хута янӑ спорт комплексӗнче те кӑҫал улшӑнусем пулса иртнӗ. 15 ҫулта самай кивелнӗ бассейнри тимӗр конструкцийӗсене улӑштарнӑ. Ӗҫсем ҫу уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Халӗ бассейна тасатса ҫитересси кӑна юлнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Улатӑрта пурӑнакансене кунта йышӑнма пуҫлӗҫ. Пурӗ хулара пилӗк спорт объекчӗ. Ытларахӑшӗнче тахҫантанпах юсав пулман. Сӑмах май, ҫак кунсенче «Спутник» стадионри павильона тӗпрен юсаса хальхи йышши спорт залӗ тумалли проекта хатӗрлесе ҫитернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.